Kawaram taro arong kacheleng atau war kahing no pik ajok rat kisung kacitong nang. Toko langso rangsina ME School adung daikrumalang roy alang kang lempen towar kibi. Kerunia long bai ketong pen inut auso ahiring tangrak pen aring ahu keso. KarbiAnglongLIVE ada babirtang ton pen arju panikta. Alu pengle kecak lute aseta karklipu Parivartan asorkar atum lakhaing korai si Borjan MSC constituency angkang Kawaram taro arong atawar ningkan kepleng deta pita alu apeng chak deta mat ase ar klikle det pusi radatung pen kijong. Birta kiri ponlong atengke National Highway thongke presirkep atawar pi DVN School atheng no pen Hatighar pen Kawaram taro arong an kilometers kithom anbak ajak kiding atawar kidamtang ningkan kep mate krehini malom pen kahing nojok kadok kawe mate hadak kedo ke ongdong suri arat atum aniwang kisung pen kacitong nang pusi ningri rinti Kiliga hut ke thegiding atum vote kerek dam ke lamthu lamdok pen towar nang salam pipo po lamchak chipipo api teng ne dati tikusi pachin kon athe ladak MLA Dr. Numal Mumin EM Surjorong par atum lamchak chipi pami sitami DVN School pen Hatighar Galhipur pen hidipi an ka cheleng pet atowar ka salam ji pu alam pinyani anta salam pipisi langding pusi ning jerinti Lasi lamcha kacipitang alam put hot kaciklem ponjia phan kidam dang wo signify trainer kebarni ada por phai kresia por karavam taro arong atowara long pharo amuni chingrumsi kisung ke boyanam pherang ki atuma phan pachini por Lasi prabjin pen DVM School pen Kawaram taro arong kacheleng atowar nang salam serak jia phan kachuningri padopon 20 kali pulote ke wang jilang MLA kilik ahura bangke vote ki jog jia lam ke matharai nang kokpo puta pachini pon Ibani dile ami electionor kunba hile humapo nidi mai khale yate aru vote shot nidi ebar ami raje hetu koi blai ami kiman din hoi gol election ahile dim buli kobo minister aru joar pisor nai khobor nai ebu mane vote ebar hoi gole sob pahori jay moi dukhor kotha আমি প্রায় আপোনাৰ আজি 7-8 বছৰ 10 বছৰ 12 বছৰ এই ৰাস্তা সম্পূৰ্ণ হ'বলৈ তেওঁলোকৰ আজিলৈকে ব্যৰ্থ হৈছে এই চৰকাৰটোৱে আৰু আচলতে আমাক চৰকাৰে আমাৰ প্ৰতিনিধি যিসকলে আহে আমাৰ MLA ছাৰ আহিছিল MLA ছাৰে নামঘৰত প্ৰতিশ্ৰুতি দিছিল যে ৰাস্তাটো সম্পূৰ্ণ কৰি দিম বুলি 2 বছৰত কিন্তু 2 বছৰ গৈ আপোনাৰ 10 বছৰ হ'ল আৰু আমাৰ সূৰ্যৰংফাৰ ছাৰে আহি ক'লে যে তেওঁলোকে ৰাস্তাটো আপোনাৰ ৰাস্তাটো বনোৱাৰ ক্ষেত্ৰত তেওঁলোকে পদক্ষেপ লৈছে কিন্তু ইয়াত আপোনাৰ ভাবিবলগীয়া আৰু দুখিত কথা কিয় আপোনাৰ যিমান সকল ৰাইজ আছে আৰু মহিলাসকল আছে তেওঁলোকে আপোনাৰ যাবলৈ সুবিধা হয় Bukajan penanante rang KarbiAnglongLIVE Nilip MSC constituency ke parlo Koilamati ahawar pen kahilo kilometer pho susi Tokolangso ahawar KarbiAnglong pen Golaghat district ahoy along kedo mate Murfoloni forest account submit forest ahem adung loke charlie ahem LP school lapen ME school ta hum nido laso adung ke dekrum alang roy lo aphongtin langet he pen pu towaranat lapen school hemanat nangke pet bom amat non ke kacheleng atowarta ajam biheklo KarbiAnglong Autonomous Council hin pen non prabjin pen longli kanglem pen kapajok ponji aphan sai deng ponsirak akinang sot pusi pherang ke thengno lamthi nang pachini dun labang so school ahem adung ke deikru malang roy akunglo aphongtin arwe kijang lote langethe aphongtin si longle kangrai pon ajok non ke kacheleng atowar ajamta biheklo non ningkan isi hini aphilote towarta ingrai pon bompo school ahem re rokta theklo lasila bangsa towar langethe longle kangrai pen kepajok jia phange non prabjin pen KarbiAnglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang
aphan rong ara datum la pen lo tham bang la pen lo ke charlie klim somara tum ka chuning ripon ke prabjin pen ison bak asai deng pon sera ka sonte misen po border pitching wall parpong het tik ke towar la pen school ahem anat nang pet bom po lasi nang rap vek tha pusi pherang kia thingno lam the nang pachini dun labang so lo ke charlie ahem along loksi ing nama ingnar hem ke tong ke phangno loksi phong ner keplo garampani wildlife sanctuary pensi kewang ingnar adon ri adung amadlo pusi chethandun koilamati pen samson inti KarbiAnglongLIVE West Karbi Anglong District Heroni along Inud Arlusoso School Pen Hem Kachedam Bom Ahut Men Apina Tu Pen by Kepatong Pitajok Kachingkoi Aking Chinglok Pello Heroni Police Station ke parlo jirikindeng adung Chirim Thepi Be Arong Amekar Biren Be Asupi Green English LP School along ke Charlie Bom Sergina BP Artaninkan Kep Aphan Wosigni Pai Kranier Kep Arni School Pen Methang Hem Kachedam Bom Unapora Hood Upai kelang no apiana tu pen kewang bom abaik patong pi la sojo Serlina BP abang aking chinglok pelo halapu api pen kipacha hektik kewang pen kipatong pit abaik ahem phulaki horening tipusi pang thek pon lapusona pora hut ke thekdun long atum pen ing thurdun si tong se kot pen Heroni Model Hospital long anpon si se lang ponglo bonta Heroni Model Hospital along Lason akiso kilang thek abang kavidera jok Dipu Medical College and Hospital along ansi refer to that lasi KarbiAnglong Autonomous Council along ke chari bom ke thek ding atum aphan Heroni arat atum kachuning ripon ke lapuson hello Heroni Model Hospital along ahudi sike ason akiso kilang avar saidolo te bon sitami non ke se kilang I ahormu anta along kaprek adim along an pon thai mat dowai ansi do chotlo Lasi KarbiAnglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rokhangaphan pusitami sodak pen chuning ripon thulo prabjin pen rat ka chuning riateng pachun ponji aphan Athe KarbiAnglong arlo hospital ke do anang bong pen se ka chalanga phai aningkan wangta ke ong nailo pusi ka chuning ri padopon dak Heroni mate philang pirong sipilong ku jirending pat pena guardian tum dak room long ti bidun su nisu Sergina BP alang nitum hopu mat inglong na tu bang la education na problem bang men ke school apine la hai bang nesen tu aveda da jog bang la tumta asai jog je pen dak Heroni long bidunang pokti lasi ausod bi heglang nikan ke velang lasi room ke do pen school hem ke dam hud bang pai lang no jog bang la bike bang ke bang pilone ko sono ne bang accident delo war pen lalo pen ke dak ulom te bokterai an ke la daksi thedung isi se ka chelanga hem posi litung bang hokbom stame pini la dak pan ha difuke ponia phananta ambulance sianta pidunun e ate ave kasi la sona apong lo ke pho nonanta tim KarbiAnglong ka chari atum ka dogabe alang litum la dak nangkilang aphan wangwe la pen la dak penangan atum stame tim KarbiAnglong tumpan pachini lo de Heroni Model Hospital ke meme la pen kilang hia son ka dogabe jata we la sinang litum pen nang chilang aphan wangtha pota ke hang apong do dolo stame lang litum wangwe nang chilang donde lasi non na bang ke nilitum la dak pen chuning ring tung je wangso Model Hospital aphan ke pa mesen je aphan kesu kelangun e ladak pen ha dipuan ka chupon aphan penangan antuma hemari kawe akhia dat kawe tumke sungpik pikhang lasi ladak langdam lo pute diji silok shot Heroni pen mohanteron KarbiAnglongLIVE Nangli gastric pen kedanglok diabetes blood pressure pen kedanglok king phukeso akeso pen kejok longji aphan choik tha amar jivan adowai Nangli choik tha ang thek mesen chelongji amar jivan adowai ke leli ke
king puga churot la pen ke kikang nelir king da kikang samela marjibon kijun penamat kang ta medet king pugiso ta medet anta chumepik pen ke akidok akitu ta kai ke chun esa non ke chun amane like la marjibon kijun pen akime ang thek chi thek long la pen la saduai ke mepi mane kisua tundo sita la saduai chunam dun monang ne chun la saduai kijun pen kisu medet lo ketika dugo betum ta chumun tha themani la aprang la so kisu atho kisu punon ni thang kisu punon la gestik la haire mo kisu anta la saduai kijun pen masi medet lo akapleka duai yun ke yun lo sita me hala hai ke ang thek long da amat Kidam tang wo signify Krenet Cape Arni lakha inkora trok Dwarbaguri constituency angkang dolamara ke parlo Kangdir Teron polling station Basagaung polling station Panbari polling station Palong Thomadi Malong APHL Siasong Congress Asong Klembang Phu Longsodar Phangcho Roken Phangcho Joel Lingti Lapen Don Krep Ho Ahem to Natum KarbiAnglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong Hang Lapen EM Richard Tok Bialong Damsi BJP Along Kachepok Dun Sonsi Non Malom a constituency tin along tami KarbiAnglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong Hang Pen mass joining ke padopon bom wang bom sonsi APHLC Congress ASDC atumta Chepok Dun Pinangan Dolo Lapen KarbiAnglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong Hang MP Amar Singh Sotum ke Japon ke misen ajok pinangan adimalong pen BJP along kaiki APHLC Congress ASDC atum kachepo okdun dodi sangsia sonsi thekpon a constituency tin along tami CEM pen mati BJP atum kaching thur ke klempon towar lang mi ringwell pen school pen ke chenglok pinangan ke klempon dodi sangsi asonsi radatum ke theklong pen ke misen ajok radatum asong kaprek pen APHLC Congress ASDC kachepo okdun atum an dun rinti lasoben ajok dolamara angkang longthom polling station ke parlo Kangdir Teron polling station Basagaung polling station Panbari polling station along APHLC Congress Klembang Phu Don Krep Ho Ahem Tun atum BJP along chepo okdun Bang Solong Kangdir Teron polling station along APHLC Kongchun Bang Longsodar Phangcho Dun Kongchun Bang Roken Phangcho Lapen Panbari polling station along Congress Youth Secretary Joel Lingti Lapen Arisang Ho Tumpen KarbiAnglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong Hang Lapen EM Richard Tok Biatum along Tamsi BJP along Chepa Okdun Lapen Kachepa Okdun Ahut APHLC Congress along ke claim kidam Don Krep Ho Ahem to Natumpen Chi OC BJP along Chepa Okdun Patopondo News Report KarbiAnglongLIVE Assam Pradesh Congress Committee mati APCC Amaipu Anparta Lok Sabha Deputy Leader of Opposition MP Gaurav Gogoi Alam Toipen West KarbiAnglong Dongkamukam Hamren Lapen Dimhasawalong Bangkethom Nangkahumri Pen Kevangjilang MLA Kilik Ahud Kehai Atomon Kepajab Jiaphan Birta Nangkihum Assam Pradesh Congress Committee Alam Toipen Bangkethom Jesamet Nirmal Langthasa Pratha Pratim Bora Lapen Mrinal Hajarika atum Guwahati pen wo signify Great Rock West KarbiAnglong Dongkamukamalong WKAD-CC asai hemalong an humrisi puthot wo signify Great Rock C Arni Hamren Rongsopi Chinthong Model Congress Committee asai hemalong ada por phai Chris ya por Radamaipi padodia prang Guwahati pen Bangkethom atumaphan kang thumkarni ajame pengsi Karbia poho pen man peng piponlo Lasopi Radamai Pialong inut pen inut KarbiAnglong West KarbiAnglong Lapen Dimahasau anta Kivangji MLA Kilik ki Bialong ke haidun Ejiaphan aninge pathe alamthe than mumpon Lasopi Chinthong Lapen Soching Mondal Congress Committee amai phua tumpen arsik jit hemarlo hangkonsi kachingki kachingwaya saitami dekpo Lasonsi
Block Congress Committee lapen Food Committee amai phu atum penta kachingki pahem supon. Lakha pharoi sira crazy rongkhang lapen lakha pharoi sira krehini Amri ST LAC along Kewangji MLA Kilik ki bialong BJP aphan ke parem pensi Congress Racharia Song Parjab Thunangpo lapen Rara Kisung Kipajok lapen akar I asondoan kerap ki PG aphan chingki chethanpon. Guwahati pen bange thomke bangatum Congress asong kisung pen puthot jakong kache pherang thuthekji aphan Guwahati chidam thulote APCC mati Assam Pradesh Congress Committee amai phukorok gogoi aphan thandam pen kachingwai thuji alamthi ani pathepo. West Karbi Anglong District Congress Committee Kongchon Bang Honsing Inghi MLA Joyram Ingleng pen kecheng lok ongdung Congress along claim sip atum chitong dunsi mai RDP halapu West Karbi Anglong Congress Committee along Mahila atum pen sitami ke claim ke dam answer se chirap chetu dunji phan chisik chedang konji lamthi chipaklang. Hamren ben Daniel Inghi KarbiAnglongLIVE. Tang te pinia da babirta ki lapansi kang ton paniklo.